Halo semuanya, pada kesempatan ini, kami akan mempresentasikan materi mengenai interaksi obat flu dan batuk. Topik ini penting karena obat flu dan batuk merupakan obat bebas yang sering digunakan masyarakat, namun memiliki potensi interaksi obat yang cukup signifikan apabila tidak digunakan secara rasional. Obat flu dan batuk sangat mudah diperoleh tanpa resep dokter. Namun, penggunaan tanpa edukasi sering menyebabkan pemakaian ganda zat aktif serta interaksi dengan obat lain. Kondisi ini terutama berisiko pada pasien dengan penyakit kronis yang sudah mengonsumsi obat rutin setiap hari. Interaksi obat adalah perubahan efek suatu obat akibat digunakan bersama dengan obat lain. Interaksi ini dapat bersifat farmakodinamik, yaitu perubahan efek kerja obat, atau farmakokinetik, yaitu perubahan pada proses absorpsi, distribusi, metabolisme, dan ekskresi obat di dalam tubuh. Sebagian besar obat flu dan batuk yang beredar merupakan obat kombinasi yang mengandung beberapa zat aktif sekaligus. Kombinasi ini memang bertujuan untuk meredakan berbagai gejala, tetapi jika tidak digunakan dengan tepat, justru dapat meningkatkan risiko terjadinya interaksi obat. Antihistamin digunakan untuk meredakan gejala seperti bersin dan hidung berair. Contohnya adalah CTM, difenhidramin, dan loratadine. Antihistamin generasi pertama memiliki efek samping berupa kantuk, sehingga perlu diwaspadai terutama pada pasien yang membutuhkan konsentrasi tinggi. Dekongestan bekerja dengan menyempitkan pembuluh darah di mukosa hidung untuk mengurangi hidung tersumbat. Contohnya pseudoephedrine dan phenylephrine. Namun, obat ini berisiko meningkatkan tekanan darah, sehingga penggunaannya perlu diperhatikan pada pasien dengan hipertensi. Antitusif digunakan untuk menekan refleks batuk kering, salah satunya adalah dextrometorphan. Obat ini bekerja pada sistem saraf pusat, sehingga dapat menimbulkan efek samping berupa kantuk atau gangguan saraf, terutama jika digunakan bersama obat lain yang bekerja di otak. Ekspektoran berfungsi untuk mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Contohnya guaifenesin, bromhexin, dan ambroxol. Obat ini relatif lebih aman, tetapi tetap perlu digunakan sesuai dosis yang dianjurkan. Dextrometorphan dapat berinteraksi dengan antidepresan seperti fluoxetine dan sertralin. Interaksi ini meningkatkan risiko terjadinya sindrom serotonin, yang ditandai dengan gelisah, tremor, dan peningkatan suhu tubuh, sehingga perlu dihindari penggunaannya secara bersamaan. Dekongestan seperti pseudoephedrine dapat menurunkan efek obat antihipertensi, misalnya amlodipin atau captoril. Penggunaan bersamaan dapat menyebabkan peningkatan tekanan darah dan memperburuk kondisi pasien hipertensi. Alkohol dapat memperkuat efek sedatif dari antihistamin dan antitusif. Akibatnya, pasien dapat mengalami kantuk berat, gangguan kesadaran, hingga depresi pernapasan, sehingga kombinasi ini sebaiknya dihindari. Interaksi obat flu dan batuk dapat menimbulkan dampak klinis yang serius, seperti kantuk berlebihan, peningkatan tekanan darah, gangguan jantung, dan penurunan konsentrasi. Dampak ini dapat membahayakan keselamatan pasien jika tidak disadari sejak awal. Farmasis memiliki peran penting dalam mencegah interaksi obat, yaitu melalui screening obat, pemilihan obat OTC yang aman, serta memberikan edukasi kepada pasien mengenai penggunaan obat yang tepat dan aman. Sebuah studi kasus mengenai interaksi obat flu dan batuk yang sering terjadi di masyarakat. Kasus ini dialami oleh seorang pasien perempuan berusia 55 tahun yang datang ke apotek dengan keluhan flu, batuk kering, dan hidung tersumbat sejak 2 hari terakhir. Pasien memiliki riwayat depresi dan secara rutin mengonsumsi sertralin 50 mg sekali sehari. Karena menganggap keluhannya ringan, pasien membeli obat batuk bebas tanpa berkonsultasi terlebih dahulu dengan tenaga kesehatan. Berdasarkan data objektif, obat flu yang digunakan pasien mengandung dextrometorphan. Setelah mengonsumsi obat tersebut, pasien mulai mengeluh gelisah, tangan tremor, serta berkeringat berlebihan. Hasil pemeriksaan menunjukkan tekanan darah pasien sebesar 130/85 mm raksa dengan denyut nadi 98 kali per menit.
Dari kondisi tersebut dapat dianalisis bahwa terjadi interaksi obat antara dextrometorphan dan sertralin. Kombinasi kedua obat ini dapat meningkatkan kadar serotonin di sistem saraf pusat, sehingga meningkatkan risiko terjadinya sindrom serotonin. Kondisi ini ditandai dengan gejala seperti gelisah, tremor, dan peningkatan aktivitas saraf. Oleh karena itu, rencana penanganan yang dapat dilakukan adalah menghentikan penggunaan dextrometorphan. Pasien disarankan menggunakan alternatif obat batuk non-sentral atau terapi non-obat yang lebih aman. Selain itu, pasien perlu diberikan edukasi mengenai risiko interaksi obat flu dengan antidepresan, serta pentingnya berkonsultasi sebelum menggunakan obat bebas. Apabila gejala berlanjut atau semakin berat, pasien disarankan untuk segera berkonsultasi ke dokter. Dari kasus ini dapat disimpulkan bahwa obat flu dan batuk yang dijual bebas tetap memiliki potensi interaksi obat yang serius. Oleh karena itu, peran farmasis sangat penting dalam memberikan edukasi dan memastikan penggunaan obat yang aman bagi pasien.